Skang the le Kchusoyang Isor ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi. Are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brouh maiphlai tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma sa nalaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha no kamo ni kautma se. Abo le tma mi sing khe angel no tui ye se. Angel no tui ye phai di chung kthuma khe chung sa nalaima chung khlai na. Nai di bo le part 1 se ong nai. Bo angel ni kautma no tui ye keksuh part bekhouh thanng ang samai ya. Tma mi sing khe chung kthuma khe snunglai nai. Are mi phai di chung angel ni kautma no tui ye chung sa nalaima chung khlai na. Are mi nang no ang kabo, yaphang chiyom chudoh thoh ri ye, phola ni khunju bai, akhe bukha ni doka phiao ye, khnalai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Phai di skang the le chung kathing thai Bible kautang pore chung halai gana. Mathai song 22 ni tang 30. Tma hing khe thoi ye bahchamo ong ni ongphuh le, brao broi pho la ya, kai pho kai yag ya, himba sorgo Isor ni angel rao dei se ong nai ha. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai ou na. Thoi ye bahchamo ni bsaoh ni kautma no sa mi se. Thoi ye bahchamo bsaoh le tre le la pho lalai ya, kai pho kai yag si ya. Himba brekhe ong nai la sing khe, Isor ni angel rao dei se ong nai ha, are sa ou. Isor ni angel rao dei khe ong nai se. Angel rao dei khe chung pho bsaoh mai nai se. Nai di ro ang samchumo le tma sing khe, angel rao no Kchusoyang Isor taohmo le brouh le sa kchu khe taoh mi se. Brouh no Kchusoyang Isor taohmo khebu angel rao le sa tola se, sa tola se. Abo no chung pho thoi ye bahchamo chini bsaoh le angel rao dei khe ong nai, are sa ou. Are mi ro chung sema le kma nai di, chung le angel rao dei se chung pho ong nai se, chung brouh mnusu rao pho. Abo dei khe angel rao ni phaing tongmo dei khe se, chung thoi ye bahchamo bsaoh le, chung pho angel rao ni dei khe chung pho ong nai se. Phai di tole chung salai gana, angel rao ni brao ni nature le brekhe phi. Brao ni nature no chung nailaima chung khlai na. Nai di angel rao ni nature le keha ma le chung siyanma. Angel ni nature le, brao no le hing yag ou ruach hing ye, Hebrew kau bai khe ruach hing ou. Abo le tma sing khe phola hing se. Angel rao no le phola are se hing ou. Chung Bible kautang pore chung le khnalai gana. Hebrai song 1 ni tang 14. Brao ba Isor ni phola rao ya dei, bung bai hoih yagmo, tuikhouhmo mai yag nai brouh rao no moing ni hing ye. Nai di ro pore khe chung srai khe mai ou na, brao ba Isor ni phola ya dei, Isor ni phola rao ya dei, abo le tma sing khe angel rao no sa mi se. Brao se tuikhouhmo mai nai rao no moing ma. Yar mi ro chung sema bo kautang wo chung mai ou, brao ba Isor ni phola rao ya dei. Abo le sbo no sa mi sing khe angel no hing sa mi se. Bo khe brao ni nature keha ma le tma sing khe brao no le phola are se ou, ruach. Nai di ro chung sema, brao se phola ongphi tong pho, brao nang mi sing khe brao ni bahai mthoi, ba bahai bsaoh, ba bsaoh nang khe bo brao phnuhmai ou. Tma mi sing khe chung Bible pore khe chung srai khe mai ou na, brao le ro purthimbi yo gbangma khe bsaoh nang khe phai ou. Akhe gbangma khe se brouh bai khe nuh ye thanng ou. Abo khe brao ni bsaoh nang khe pho no, brao physical form khe pho no, brao nuh mai ou. Bo se chung sema, brao ni bsaoh nang khe nuh phaiphi pho, brao le power nang se, brao le phaing nang se. Brao ni phaing le bodei se chung samai ou, Jisu Khristo thoi ye bahchamo ni bsaoh dei khe se brao pho power tong ou. Jisu Khristo bung thoi ye bahchamo bsaoh le, yamchi rao ni laiphlai ye hahsoing thanngmai ou. Abo dei khe phola rao pho, ba bo angel rao pho, brao pho phaing tong ou. Yamchi rao ni laiphlai naima se. Bo se ro chung sema, chung pho angel rao dei se ong nai se are sa ou. Chung pho thoi ye bahchamo chini bsaoh le, chung pho angel rao dei se ong nai, chung pho abo phaing chung pho mai nai se. Abo no Bible pore khe chung mai ou, Sadhu Pol le sa ou, sorgo ni bsaoh hing ye tong ou, akhe ro bahai mthoi ro purthimbi ni bsaoh hing ye tong ou are sa ou. Chung pho abo sorgo ni bsaoh mai phuh le, chini pho abo dei khe phaing tong nai no. Yamchi rao chung pho laiphlai thanngmai nai no. Tma mi sing khe chung pho phola rao se. Chung brouh mnusu rao pho phola rao se. Angel rao jemon phola ongmo dei, ruach ongmo dei, chung brouh mnusu pho phola rao no. Chung pho sorgo groi namo thanng tong le chung pho phola rao se ong nai. Yar mi ro chung sema le, chung pho angel rao dei khe chini pho phaing tong nai se. Akhe kenima chung sema le tma sing khe, angel rao ni nature le tma sing khe nai di, sorgo ni brouh are pho se ou. Chung Bible kautang pore khe chung mai ou, English bai pore nai, Deuteronomy chapter 32 verse 43. Aro pore khe chung mai ou, O heavens, O heavens hingmo le sbo nai mi sing khe angel no hing sa mi se. O heavens, sorgo ni brouh, kchuha ni brouh, are pho se angel no hing ou. Tre chung Bible kautang pore pho chung mai ou, Phruhsplamo bsong song 12 ni tang 12. Aro pho chung pore khe mai ou, kchuha wo tongnai rao joto, are hing ou. Kchuha wo tongnai rao joto. Tma mi sing khe angel le kchuha ni brouh no. Kchuha ni brouh no hingmai ou, kchuha ni rangma nangma rao se. Brao ni zaga le kchuha no. Eno panda se brao no le kchuha ni brouh, ba kchuha ni rangma nama, bodei khe pho se angel rao no hing ou, bo se brao ni nature se. Akhe kethama le tma hing sing khe, athuhkhroi pho hing ou brao no le. Athuhkhroi, chung Bible pore khe chung mai ou, Iyuk songkholpheh 18 ni tangma manchi tang snima. Aro pore khe chung mai ou, Kchusoyang Isor purthimbi no taoh tong phuh wo, abo angel rao, phuaing ni aiktorma rao se Kchusoyang Isor no baju ye tong ou, Kchusoyang Isor no mung ye tong ou, are ye aro chung pore khe chung srai khe mai ou. Phuaing ni aiktorma, phuaing ni aiktorma athuhkhroi, wana. Are mi chung sima le kma, brao ni nature pho bo athuhkhroi bai khe se sulai ou. Chung tre ka Bible kautang pore khe chung srai khe mai ou, Khristian Bible kautang pore chung le gana. Nung khapching le chung ou, kchuha wo ang le kanai, Isor ni athuhkhroi rao tongmo sahka wo, aro kchu wo se aini singkason no songnai, hakang kchalma wo kthumlaimo hathái yo se ang le achouh nai. Nai di, bo kautma le sbo sa mi sing khe Soitan choungmo ni bthaima no sakhouh te mi se. Nung le sa ou, nung le choung ou, Isor ni athuhkhroi rao tongmo sahka wo, aro se nung singkason la ye achouh ni nai ou. Soitan se abo. Tar mane kma, abo Kchusoyang Isor ni angel rao ni slái tre sahka, abo athuhkhroi ni slái tre sahka khe se bung angel rao bsing yo bung raja chá ni nai mi se. Angel rao bsing yo bung kchu khe se Kchusoyang Isor no tauphlai khouh se kchu chá ni nai na khe Soitan se. Abo no sam se. Amo no chung pore khe mai ha, Isor ni athuhkhroi rao tongmo sahka se tre kasa ni nai ou. Abo angel rao ni slái tre sahka wo kasa ni nai mi se abo Soitan. Are mi yo chung sima le kma, angel rao ni tre keha nature le brao no le athuhkhroi bai pho sulai ou. Bo se brao ni nature. Akhe tre chung naiphi na, angel rao no le kedoshim hing Hebrai kau bai khe hing ou, abo le kma khe kthar brouh are hing ou. Holy ones. Are pho se brao no le hing ou. Chung Bible kautang pore khe chung mai ou, Kuarenai Rchamung lombor 49 ni tang bama. Aro pore khe chung mai ou, brouh kthar rao kthumlai thing. Abo le angel rao no hing sam se. Brouh kthar rao kthumlai thing hingmo ma le, brouh rao no sam ya, himba angel rao no naihoih ye samo bthaima rao se. Akhe ma thaoh phi ya chung mai ou, Iyuk bsung sungchra ni tang chra. Phai chung abo kautang no pore chung khalai gana. Nai di, Isor le bini brouh kthar rao no soitei se khathoi ya, akhe bini mkoih yo le nougkha rao pho kukruh ong ya. Nai di, ro pore khe chung mai ou ne, Kchusoyang Isor le sa ou, Isor le bini brouh kthar rao no soitei se khathoi ya. Abo bini brouh kthar rao hingmo le angel rao no hing sam se ro. Kchusoyang Isor le angel rao no torko se khathoimai ya kongmo ni kautma ro se, ro chung pore khe chung srai khe mai ou. Are mi se brouh kthar, are pho se angel rao no hing ou. Tma mi sing khe nai di, sorgo tongnaima brao le rangma nangma rao ba. Sorgo tongnaima Kchusoyang Isor ni presence no tongnai rao ba. Kthar ong ya khe, tongsi tongmai ya na. Kchusoyang Isor le pap rao bai le tonglai mai ya. Aro panda se, abo angel rao joto le kthar rao se. Aro panda se, Kchusoyang Isor bai khe brao tonglai mai ou. Kchusoyang Isor no mung ye tongmai ou. Bo se brao ni nature le. Akhe ma thaoh phi ro chung siatma, kebama le tma sing khe Elohim pho ou. Abo khe Isor are pho se hing se. Isor pho se angel rao no hing ou. Chung mai ou, English Bible le chung pore khe mai ou Psalm chapter 82 verse 1. Aro pore khe chung mai ou, divine council achouhlaimo. Sorgo wo divine council achouhlai ou. Kchuha wo Isor rao kthumlaimo zaga wo Isor bahcha tong ou. Isor aro bahcha ye bung bichar khe ou, are hing ou. Isor rao kthumlaimo zaga wo se Kchusoyang Isor bahcha ye bichar khe ou, are hing ou. Are mi ro chung simo le kma, bore khe brao divine council achouhlai phuh wo, abo joto yakmar nang rao le, brao no le Isor bai baha khe se sulai ou. Bo se Isor sol ong ya na. Tma mi sing khe brao no sulaimo ma se Isor ni achouh rem rao se. Joto se abo divine council wo chounglai ye khalaimo zaga wo kauma ba kau sachingnai rao, umprao sinai rao se. Abo dei khe nai rao no khe se hing ou, brao no khe Elohim are pho se hing ou. Bodei khe se chung nuhkhouh ou, angel rao ni nature se bo khe. Phai di taoh chung salai gana, angel rao ni brao ni pod, brao ni rank le brekhe brekhe phi. Abo ni kautma no chung nai gana, kehama skangther wo chung sima le, Benaha Elohim are hing ou, Hebrew kau bai khe. Abo le tma hing se khe Isor ni sajla rao. Isor ni sajla rao. Are hing se hingmo ma angel rao bsing yo reing kchu thouh se. Brao no se hing ou, Daniel wo pore khe chung mai ou, watcher hing ou brao no se. Naimruhnaiha, chini Kaubru bai khe naimruhnaiha, naikolnaiha ba naimruhnaiha. Yar khe se hing ou bo Benaha Elohim rao le. Brao se Kchusoyang Isor bai tei sa dei abo divine council wo achouhlai ye, abo heavenly assembly wo achouh ye se, chounglai thing yo se tongsinai rao se abo rao khe. Asuh jora wo power nang se abo Benaha Elohim hing nai le. Chung pore khe mai ou, Bible wo, Yarung bsung sungdouh wo pore khe chung mai ou na. Aro pho Isor ni sajla rao pap samung tang thanngmo chung nuh ou. Brouh ni sai sai rao nuh ye, khasouh ye, hih khe la thanngmo ni kautma chung nuh ou. Abo brao bo Benaha Elohim rao le brao ni yakmar le tma hing khe, ro purthimbi no naikolnai rao se, naimruhnai rao se. Brao se naikol ou, desoboi desoboi juda juda wo abo Isor ni Benaha Elohim, Isor ni sajla rao. Brao se berai yo abo angel rao se purthimbi manang wo naimruhnai rao se. Brouh no naimruh ye naikol tongnai rao se abrao se. Watcher, naimruhnai rao. Chung Daniel wo pore khe chung mai ou. Akhe ma thohphi ya, brao ni loge yo se abo tre tre angel rao pho se tongpai ou, patrolling khenai rao. Chung Bible pore khe chung mai ou, Zakharia bsung sama ni tang 10 bai tang 11ma. Aro chung English bai pore khe chung mai ou. Patrolling khe kho brao se. Bodei khe purthimbi manang wo abo angel rao se patrolling khe ye, brouh no naikol ye, naimruh ye tong ou. Bodei khe ongnaima angel rao pho tong ou. Akhe knoima le tma hing khe, Divine Council of Elohim hing ou. Divine Council wo. Divine Council hingmo khe chini kau bai sa thanng se khe kaukti soba song ha. Kchusoyang Isor rao brao achouh ye abo Divine Council achouhlai ye kaukti soba chounglai thing yo tongsingnai rao se. Brao no pho bari rank nang se, por kchu se brao pho. Isor no se kaukti rimai ou. Abo ma le chung bukti mai sing khe, Kuarenai Rchamung lombor 49 ni tang 7ma. Aro pore pho chung mai ou. Tre ka khebu Job chapter 15 verse 8, aro chung English bai pore khe chung mai ou. Aro pho Divine Council achouhlaimo chung nuh ou. Akhe mang thohphi ya, Jeremia songkhol 33 ni tang 18 nchi yo tang 12. Aro pore pho chung mai ou, Kchusoyang Isor bai khe akhe joto brao kaukti soba achouhlaimo ma. Kaukti soba, Divine Council achouhlaimo ma chung nuh ou. Ei abo Divine Council achouhlai thing yo se, abo angel rao se Kchusoyang Isor no kaukti ri sing ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, Dophaima Raja rao songkhol 22 ni tang 29 nchi yo tang 23. Aro pore khe chung srai khe mai ou, Kchusoyang Isor no keha phola kaukti rimo ni kautma chung nuh ou. Abo phola le sbo hing khe angel se. Mami sing khe tangmo chung pore khe mai ha na. Angel rao no ruach hing ou, mane phola hing ou. Abo dei khe se abo kaukti soba wo chounglai thing yo, abo Divine Council achouh ye chounglai thing yo, abo angel rao se kaukti ri sing ye, Kchusoyang Isor gothe mi sing khe, brao ni kau phola ou. Chung aro pore khe chung mai ou abo Dophaima Raja wo. Kchusoyang Isor abo phola, abo angel, bo no kaukti rimo no Kchusoyang Isor yachaoh ye la ou. Ei bodei khe chung sima no kma, asuh jora wo angel rao ni rank tong ou. Kchusoyang Isor ni achouh rem khe ye, joto suh chounglaimo soba, kaukti soba achouhlai ye, chounglaimo pho se tongsing ou. Bodei khe se rank juda juda se angel rao ni. Asuh jora wo rank juda juda tong ou. Akhe ma thohphi ya ro chung sima, tre ka khe chung nuh ou bichar khenai rao. Angel rao torko se brouh no bichar khenai se. Chung pore khe mai ou, Daniel bsung sung 7 ni tang 19 nchi yo tang 10, aro pore khe chung srai khe mai ou. Jisu Khristo ro purthimbi yo bung singkason kphoih achouh ye bung bichar khenai se na. Waiha le bung boi kthar rao khusa ye, rangma ni boi rao khusa ye bung bichar khenai se. Abo bichar khe phuh wo tre tre singkason la ye, abo angel rao pho se achouh ye boi rao khusa ye bichar khenai. Are chung abo Daniel boi yo pore khe chung srai khe mai ou. Yar mi ro chung sima le kma, abo dei khe se angel rao ni phaing, brao ni power chung nuh ou. Brouh no torko Jisu Khristo bai pal achouh rem achouh ye brouh no bichar khenai se. Akhe ma thohphi ya ro chung tre siphehma le tma sing khe, Isor ni jongil rao hing ou. Tre keha dolhama khebu, tre angel dolhama khebu Isor ni jongil rao. Are ou. Brao khe Kchusoyang Isor ni army se ha, jongil se ha. Abo no chung nuhkhouhmai ou Jisu Khristo bo sa ou na. Chung phai di chung abo kautang no pore chung thalai gana. Mathai songkhol 26 ni tang 23. Nungba ang Apa ni thing saingsa ni mai ya hing ye de choung? Akhe nungba bini angel rao no saisi 70 ni bara pho phut khe hoihkhlai mai ya de ong no? Nai di ro Jisu Khristo sam se. Nungba Apa ni thing ang saingsa khe, angel no hoihmai ya nung choung choung de? Hoihmai ou. Jisu Khristo no nangkhruh ni angel no bung saingsa sing khe, abo Kchusoyang Isor le abo bini army, bini jongil rao no hoihkhlai nai sei, are se Jisu Khristo le sa tong sei. Yar mi ro chung sima le kma, te chung Bible kautang pore pho chung mai ou, Dophinima Raja rao bsung sungdouh ni tang 17. Aro pore pho chung mai ou, Elisa no pho kakting ye abo angel rao mruhmo ni kautma rao pho chung mai ou. Bo khe jungil rao se, angel jungil rao se, Kchusoyang Isor ni jungil kaham kaham rao se. Brao se Elisa no pho kakting ye drao se mruh ou. Imi ro chung sima le kma, bodei khe se angel rao reng juda juda tong ou. Samung tangmo juda juda se. Sudu messenger chouh ya. Chung khe uaingsouh ou, angel rao le sudu kau toinaiha, messenger hing ye chung uaingsouh ou. Bo se are ya. Kchusoyang Isor ni achouh rem tongnaima tong ou, akhe divine council wo achouhnaima tong ou, akhe ro purthima no naikolnaima, naimruhnaima, watcher. Mano khe Benaha Elohim pho no hing ou, Isor ni sajla rao. Bodei khe se reng kchu kchu khe naima rao pho no angel rao bsing yo tongpai ou. Akhe tre chung naiphi na, tre kahama reng khe messenger ong ha taoh khe. Hebrew kauthai bai khe hing ou malak, kau toinai rao ha na. Brao khe Isor ni kau toi ye brouh no riphainai rao. Akhe brouh ni kau toi no Kchusoyang Isor ni thing yo tinangnai rao se. Bo khe messenger rao ha na, kau toinai rao. Nai di ro chung sima, Mousi no abo kaumung thaichima Kchusoyang Isor rimo pho angel ni deing yo se ri ou. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Phai di chung Bible kautang pore chung thalai gana. Samung bsung 7 ni tang 23. Nrao Mousi ni tuimungma no Isor ni angel rao ni yak dei mai mi hing ye romnai rao, nrao se abo no pho tui ya. Nai di ro pore khe chung srai khe mai ou na. Ro chung mai ou, nrao Mousi ni tuimungma no Isor ni angel rao ni yak dei mai mi hing ye romnai rao, Isor ni angel rao ni yak dei se mai mi. Abo Mousi ni tuimungma, ba Kchusoyang Isor rimo tuimungma Israel no rimo ma, abo le buktui ni deing yo mai mi sing khe, angel rao ni deing se mai ou. Tre chung Bible kautang pore pho chung mai ou, Galatia pore pho chung mai ou, akhe Hebrai pore pho chung mai ou. Bodei khe se Kchusoyang Isor ni kautoi no toinaiha rao se. Ba brouh ni kautoi no pho no, brouh ni uaingsouhma sama prarthana pho no Isor ni thing tinangnaiha. Bodei khe ma messenger rao pho no angel rao bsing yo tong ou. Akhe ma thohphi ya ro chung sima, tre ka khe bo muinai rao are hing ou. Minister. Minister hingmo le muinai rao se se da. Bodei khe se chung nuh ou, angel rao bsing yo muinai rao pho no tong ou. Chung abo le bro mai hing si khe, Kuare Chaohmung lombor 103 ni tang 20 bai tang 21. Aro pore khe chung srai khe mai ou, muinai rao. Aborao joto khe kchuha wo muinai rao se ong ha. Lakh lakh, hazar hazar khe se Kchusoyang Isor no muinai rao angel rao tongpai ou. Brao khe muipai ye se tong ou. Akhe ma thohphi ya ro chung sima, tre kama angel le tma sing khe, mediator hing ou, kchar wo tong ye thephanai rao. Bodei khe ongnaima angel pho no tongphi ou. Abo le chung bro mai sing khe, Job wo pore khe chung mai ou. Kchar wo tong ye, tei sa di, Isor ni kauma rao no tuibi ye brouh no rinai rao. Akhe brouh ni kauma rao no tinai ye thanngnaima. Abo dei khe kchar wo tong ye thephanaima. Abo dei khe ma mediator pho angel rao bsing yo tong ou. Akhe ma thohphi ya ro chung tre siphetma, taoh khe kherub bai seraphim hingma angel tong ou. Bo le keha unique se. Angel rao bsing yo juda se. Bo kherub le chung bro mai sing khe Genesis chapter 3 verse 24 aro chung English bai pore khe chung mai ou. Abo thaiblung, Eden thaiblung no mruh ye tongnaima. Ba abo rangma nangma mphang no mruh ye tongnai panda se bo kherub no yakmar ri ou. Bung se mruh ou. Bini le mkrang pho no kangbroi kau abo kherub le. Akhe bini muhkhang pho no chung nuh ou, Jesekiel bsung 7 tang 14 aro pore khe chung mai ou. Abo kherub le muhkhang pho kebroi kau. Kehama le tma sing khe kherub dei hing ou. Tre ka khe bo brouh ni dei. Akhe tre ka khe bo bsa gobaga ni dei. Tre ka khe bo tauling gurda ni dei. Bore khe se bini muhkhang le kebroi kau, khaubroi kau. Abo dei khe se betha phainang khe se abo Eden thaiblung no mruh ye tong ou. Abo rangma nangma mphang, abo no mruh ye tongnaiha pho abo kherub se. Angel rao bsing yo tre juda khe se chung nuh ou. Akhe amo thohphi ya chung tre kanai khe nuh ou seraphim hing ou. Bini le mkrang kangdouh kau. Mkrang kangdouh kau, akhe bung khe bo abo Kchusoyang Isor ni singkason no mruhnaiha se. Kchusoyang Isor ni singkason no mruhnaiha chung Bible pore khe chung mai ou, Isaia bsung 6 ni tahama nching yo tang 2 aro pore khe chung mai ou. Bo seraphim ni kautma ro chung pore khe mai ou. Kchusoyang Isor ni samo ma tongnaiha angel se bung le. Mami sing khe Kchusoyang Isor ni singkason no mruhnaiha. Mami Kchusoyang Isor ni singkason no mruhnai nang mi sing khe, abo phola hamyama, abo Soitan. Bung tongmo panda se, abo Kchusoyang Isor ni singkason no mruhnaiha ong ye ma tong ou. Asuh jora phainang, angel rao bsing yo brao khe unique se. Asuh jora phainang se brao khe. Bodei khe se chung Bible wo pore khe chung mai ou. Akhe mangthoh phi ya talo chung salai gana. Angel rao ba eternal de, everlasting de. Brao ba kmoihkhouh ye thoikhouh thaima de. Brao ba omor ayu mainai rao de. Chini question souhphai ou. Nai di ro chung siatma. Angel rao le, brao le age limit le kroi. Brao le bosi asuh jora khe thoi thanngmo ma brao le kroi. Bo se ro chung sima, brao pho eternal ya, everlasting ya. Tma mi sing khe, Kchusoyang Isor taohmo ma se. Kchusoyang Isor taohmo panda no, brao ni ayu le Kchusoyang Isor ni yakpha wo se. Kchusoyang Isor choung mi sing khe brao no mthoipai hoihmai ou. Tma mi sing khe brao le everlasting ya. Everlasting, eternal le sbo sing khe Kchusoyang Isor keha chouh se. Kchusoyang Isor keha chouh se eternal. Tre joto bung taohmo manoi rao le eternal ya. Kchusoyang Isor choung mi sing khe, husmuh ye khuimai ou. Chung brouh mnusu rao pho are no. Kchusoyang Isor taohmo panda no, chung no choung mi sing khe, Kchusoyang Isor choung mi sing khe, chung no nosto khe husmuh pho no khuimai ou. Bo chung siatma se. Angel rao pho abo dei same. Kchusoyang Isor ni yakpha wo se brao ni jonom wo brao thanng tongma le Kchusoyang Isor ni yakpha wo se. Akhe mangthoh phi ya chung salai gana. Angel rao le Isor ni sakhi pho se bahcha ou. Angel rao le Kchusoyang Isor ni sakhi pho bahcha ou. Musi pho se angel rao no sakhi rom ye bahcha ou. Phai chung Bible kautang pore chung salai gana. Tuimung Risnamo songkhol 19 tang 19. Tini yo ang nougkha bai purthima no reing ye nrao ni khe ye sakhi la ha. Ang le nrao ni buskang wo se thanng yag naima bai thoi yag naima, srabo mai yag naima bai batismaimo mai yag naima toing ha. Are ong mi, thanng yag naima no sa ye la di, nung bai bsa rao joto. Nai di ro pore khe chung srai khe ma, bo khe Musi bung thoi tui tui phuh ni kautma Israel no sam se. Bro bung sakhi lamo le sbo no la hing sing khe ro chung pore khe ma, nougkha no bung sakhi la ou. Abo le sbo no la mi sing khe, Divine Council of Elohim hing ou. Taimo sa di, Divine Council, abo kaukti suba wo achouh sing ye tongnaima abo angel rao no, abo no naihoih ye se ro, Musi le sakhi rom tong se. Abo angel rao no la hing ye se sakhi rom se. Kchusoyang Isor ni samo tong ye, Kchusoyang Isor bai khe achouh rem achouh ye, kaukti soba brao tonglai thing yo tongnaima abo angel rao no se la hing ye se ro, Musi le sakhi rom tong se. Abo no chung pore khe mai ha, nougkha no rom ye hing ou. Heaven se hing ou, sorgo. Akhe mangthoh phi ya bung saphi ou, purthima no rom ye, are sa ou. Bo purthima no bung rom ye bung sakhi lamo le tma hing sing khe, bo watcher rao no bung, bo angel watcher. Naimruhnai rao no, abo tei samo Benha Elohim pho no hing ou brao no khe. Ro purthimbi yo, deso deso boi mruhnai rao se. Brao no naihoih la se ro, Musi bo sakhi rom ye sam se. Purthima no ang rom ye hing ya sing khe, abo Benha Elohim hingnai rao. Isor ni sajla rao abo angel rao no la ye se, sakhi la ye se, abo Musi le Israel no kau ri tong se. Brao no ang le sakhi la ye se, nang no kau ri ha, nang ba srabo de la nai, batismaimo de la nai. Are hing se ro, Musi le Israel no kau ri ou. Aro chung se ma, angel rao le sakhi pho no bahcha ou. Kchusoyang Isor ni sakhi khe pho no bo le bahcha ou. Bo no chung se ma se. Bodei khe chung nuhkhouh tong ou angel rao ni nature. Akhe angel rao ni yakmar rao, bo ni samung tangmo juda juda mo ma chung nuhkhouh ou. Phai talo chung salaigra na, part 2 chung salai na, Supreme Commander. Angel rao ni bsing yo, betha power nang thaoh. Chung uaingsouh ou, chung le choung ou, bo Michael no se angel rao bsing houhgra hing ye chung choung na. Bo se are ya. Daniel boi yo chung pore khe mai ou na. Houhgra rao bsing yo keha are se chung, Michael no pho chung mai ou. Michael le houhgra rao bsing yo, angel houhgra rao bsing yo keha are se ou. Tre pho houhgra tongmo mthaima khe chung aro pore khe chung srai khe mai ou. Bo se ro chung sama le, abo Michael le pho tre houhgra se, Supreme Commander hing ou. Angel rao bsing yo Supreme Commander. Ro purthimbi yo nouh phainaima bsing yo, betha phainang thaoh, betha rank kchu thaoh. Abo le sbo phi. Chung part 2 wo chung sa nalaima chung le na. Emi no mchinai asa khe ou, tini no bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothemo tong sing khe, chung no mchimai nai ba khe samo phramai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ni thou. Khakchang ha.